Hey, I'm on the bus a little. Perfect picture of time, but okay. I'm gonna try and make this gingerbread house. See, it's already broken. Broken house. Let's see what we can do. There's the stuff. Okay, there we go. Oh, this is the best we could do. Look at that. It was already broken, our broken gingerbread house. The icing dried and the roof's falling apart. And about me. Christmas Eve. Okay, it's Christmas morning. I'm home alone. The lights. Lights, we need lights. And it looks like it's gonna storm. Sky is pink. La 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 la